650. Gece. Melik Cemk'in ordusu kısa zamanda perişan olmuş. Kendisi de askerlerinin başında şehre kaçmaya başlamış. Fakat garibin askerleri onları takip etmişler ve şehre birlikte girmişler. Garip şehrin sokaklarında Melik Cemk'i görünce hemen üzerine giderek yıldırım kılıcı ile kendisine bir defa vurmuş. Melik baygın olarak atından yere düşmüş. Hemen ellerini ve ayaklarını bağlamışlar. Sonra hapishaneye koymuşlar. Garip doğruca saraya gitmiş, halka tellallar vasıtasıyla aman vermiş ve her kim İslam dinini kabul ederse kendisine aman verilecektir demiş. Halk kütleler halinde gelip dini İslam'ı kabul etti ve kelime-i şehadet getirmişler. Bundan sonra garip kardeşi Acayip'e bir name yazmış ve kardeşi Sehim ile ona göndermiş. Sehim mektubu almış, Melik Acayip'e götürerek kendisinin elçi olduğunu söylemiş ve mektubu vermiş. Acayip bu mektubu okuyunca hırsından deliye dönmüş. Mektubu parça parça ederek Sehim'in yüzüne fırlatmış ve adamlarına "Bu adamı tutunuz ve katlediniz" diye emretmiş. Orada bulunanlar hemen kılıçlarını çekip Sehim'in üzerine yürümüşlerse de gayet iyi bir silahşör olan Sehim hemen kılıncını çekip üzerine gelenleri öldürmüş ve oradan kaçarak garibin yanına varmış. Başından geçenleri Acayip'in halini anlatmış. Garip bu harekete öylesine kızmış ve öfkelenmiş ki tarif edilemez. Hemen kumandanlarını ve dev sadağını çağırtmış, onlara ordunun hemen harp meydanına çıkarılmasını emretmiş, kendisi de Sehim ile birlikte ordularının başına geçmişler. Garibin ordusunun meydana çıktığını gören Acayip de hemen ordusunu harp nizamına sokmuş. Karşılıklı yerlerini aldıktan sonra tarihin ender kaydettiği bir muharebe başlamış. İki kardeş birbirlerine girmişler. Öylesine kırıcı bir harpmiş ki ölenlerin yerlerini yenileri dolduramıyor, kalanlar ise ölmemek için en çetin muharebeyi veriyorlarmış. Bu muharebe böylece akşama kadar devam etmiş ve Küfe şehrinin önündeki sahra kan rengine dönmüş. Akşam olunca her iki ordusu istirahat için çekilmişler. O gece yatmışlar. Ertesi sabah ordular tekrar harbe hazırlanmış, akşam olmuş, her iki ordu yine eski yerlerine çekilmişler. Herkes uyumuş. Ertesi sabah ordular yine karşılıklı yer almış, fakat mutadı üzere garip ordusu başında bulunmayınca Sehim hemen çadırına gitmiş, orada da bulamayınca merak etmiş, her tarafı aratmış. Lakin bulduramamış. Bunun üzerine askerlerine haber vermiş. Asker de biz başımızda garip olmadıkça harp etmeyiz demişler. Garibin nerede olduğunu hiç kimse bilememiş. Halbuki garibin başından gayet garip bir macera geçmiş. Garibin hilebaz ve hunhar kardeşi Acayip, ordular harp ederken en güvendiği adamlardan birisini çağırmış ona, "Ey İlyas, ben seni bugünler için sakladım. Sen ne yap yap bana kardeşim garibi getir" demiş. İlyas da hemen hazırlığına başlamış. Gece olunca karanlıktan bir istifade hemen garibin çadırına kadar sokulmuş ve hademeleri arasına girmiş. Tabii bu harp yerinde kendisinden kimse şüphelenmemiş. Hademeler teker teker uyumaya gittikleri zaman İlyas orada kalmış. Garip bir aralık kendisinden su istemiş. İlyas da hemen su kupasına yanında getirdiği bir uyku ilacından damlatmış. Garibe vermiş. Garip suyu içtikten kısa bir zaman sonra ölü gibi uyumuş. İlyas da herkesin ortalıktan çekilmesini beklemiş. Nihayet gece yarısı ortalıkta kimsenin kalmadığına kanaat getirdikten sonra garibi hemen büyük bir şeyin içine sarmış, doğruca Acayip'e götürmüş. Acayip İlyas'ı görünce "Bu nedir?" diye sormuş. İlyas da "Efendimiz, arzu ettiğiniz biraderiniz gariptir" diye cevap vermiş. 652. Gece.
Garip uyanıp da kendisini ayakları bağlı ve biraderi Acayip'in yanında görünce la havle çekmiş. Acayip garibin uyandığını görmüş, hemen yanına varmış. Ey köpek oğlu, demek sen benim canımı almak ve baban ile annenin intikamını ve kanını istemek için buraya kadar geldin. Şimdi ben senin kelleni kesip onların yanına bir an evvel göndereyim demiş. Ve hemen celladı istemiş ise de orada hazır bulunan vezirler itiraz etmişler ve Efendimiz acele etmeyiniz. Kardeşinizin ordusu henüz karşımızdadır. Daha henüz ne olacağı belli değildir. Çünkü ordusunun içinde kardeşi Sehim ve Gol Dağı'nın devi Sa'dan da vardır. Neticeyi bekleyin demişler. Acayip bu fikri beğenmiş ve hemen kardeşi Garip'in ayakları ile ellerine zincir vurdurarak bir çadıra hapsettirmiş. Kendisini beklemek için de 1000 asker tahsis ettirmiş. Garip bu haldeyken ordusu da harbe girmek üzereymiş. Gol Dağı'nın devi Sa'dan hemen meydana çıkmış ve kendisiyle mübareze edecek bir cenkçi istemiş. Demiş ki, ey putperestler, işte ben meydanı gazadayım. Sizin gibi korkmuyorum. Benim adım bugüne kadar kaç padişahın uykusunu kaçırmaya kafi gelmiş ve kaç padişahı perişan etmiştir. 653. Gece. Sada'nın bu meydan okuması üzerine Acayip'in ordusundan bir cengaver meydana çıkmış. Fakat Sada'nın bir darbesiyle etleri kemiklerinden ayrılmış. Sa'dan bunun üzerine hemen çocuklarını çağırmış ve ateş yakmalarını emretmiş. Acayip ve askerleri bu hali görünce akılları başlarından gitmiş. Acayip askerlerini bunun üzerine sevk etmek için bir iki söz söyleyince hemen 20.000 süvari Sa'da'nın üzerine hücum etmiş. Oklarla, kılıç ve mızraklarla yapılan bu hücumda Sa'dan tam 50 tane yara almış, fakat düşman askeri de onun etrafını sarmış, ellerini ayaklarını bağlamış. Tam bu sırada Sa'da'nın başına gelen bu hali gören İslam askerleri hemen şiddetli bir hücuma geçmiş ve bütün gün düşman ile çarpışmış. Gece olunca her iki taraf istirahate çekilmişler. Sa'dan ise Acayip'in karşısına götürülmüş. Acayip onu görünce adamlarına, varın onu da dostunun yanına kapayın. Orada ikisi birlikte kalsınlar, sonra her ikisinin de icabına bakarım demiş. Hemen Sa'dan'ı alıp garibin mahpus bulunduğu çadıra götürmüşler. Sa'dan garibi orada görünce bir la havle çekmiş, sonra da ey garip, tasalanma, her zulmün mutlaka bir ferahı vardır. Madem ki bu can bendedir, mutlaka kurtuluş çaresini buluruz demiş. Bunlar burada böylece konuşurlarken Acayip de kumandanları ve vezirleri ile yarın yapacakları hücumu konuşmuşlar. Acayip demiş ki, yarın muharebe meydanında kardeşimin askerlerine hitaben garibin ve Sa'danın esir edildiklerini bağırır ve bu şekilde onların içlerine bir korku düşürürüz. Sonra da hücum eder, onları perişan ve mağlup ederiz. Bu düşünce içinde ve zaferin zevkiyle yatmışlar. Halbuki garibin askerleri meliklerinin kaybından dolayı mahzun ve ne yapacaklarını bilemez bir hale düşmüşler. Sehim onları takviye etmek istemiş ve ey dilaverler, Allah'tan ümit kesilmez. Elbette buradan da muzaffer çıkacağız demiş. Sonra istirahat etmelerini ve mahzun olmamalarını söylemiş. Asker yattıktan sonra Sehim hemen Acayip'in oda uşaklarının elbiselerinin aynını giyinmiş ve Acayip'in ordugahına varmış. Bakmış ki Acayip vezirleri ve kumandanları ile konuşuyor. O da içeriye girmiş. Bir aralık Sehim Şamdanların yanına gitmiş, güya Şamdanları düzeltmek istemiş. Fakat elinde tuttuğu bayıltıcı bir kokudan bir parça şamdanın üzerine koymuş ve hemen dışarıya çıkmış. Biraz sonra da orada bulunanların hepsi kendilerinden geçerek bayılmışlar. Sonra Sehim eline bir meşale alarak garibin içinde bulunduğu çadıra gitmiş, muhafızlara
Aman dikkat edin, zira Melik bunun için canını verir demiş. Sonra meşaleye o ilaçtan koymuş ve asker arasında gezinmeye başlamış. Asker bu misk gibi kokan bayıltıcı raihadan kendisinden geçmiş ve uyumuş. Hemen Sehim kardeşi Garip ile Sada'nın içinde bulundukları çadıra girmiş, elindeki sirke süngeri ile onları ayıltmış, sonra zincirlerini kırmış ve onları ordularının arasına göndermiş. 654. Gece. Sehim Garip ile Sada'nı gönderdikten sonra hemen acayibin çadırına gitmiş, onu güzelce bir yere yatırdıktan sonra sırtına vurup doğruca kendi ordugahlarına, Garip'in çadırına götürmüş. Garip, Sehim'in arkasında getirdiği şeyin ne olduğunu merak edince Sehim, "Aç da iyice bak," demiş. Garip hemen o kapalı bezleri açmış, bakmış ki kardeşi Acayip hemen adamlarına emir vermiş, ellerini ve ayaklarını bağlamışlar. Sonra sirke koklatıp kendisine getirmişler. Acayip gözlerini açıp da kendisini kardeşinin çadırında ve kardeşini tahtında oturur görünce aklı başından gitmiş. Tam bu sırada dışarıda tekbir sesleri duyulmaya başlamış. Garip bundan bir şey anlamamış. Hemen Sehim'i göndererek bunun sebebini anlamasını istemiş. Meğer bu tekbirleri getirenler Garip'in amcasıymış. Garip oradan ayrıldıktan sonra hemen askerlerini toplamış ve 10 gün sonra harbe hazır olarak yola revan olmuş. Garip bunu duyunca hemen askerlerine atlanıp hücum emri vermiş. O gece sabaha kadar devam eden muharebede Acayibin ordusunun mühim bir kısmı öldürülmüş. Geri kalanları da esir edilmiş. Sabah olunca amca ile yeğen birbirlerine sarılmışlar. Melik Gaffar, Acayibin ne olduğunu sorduğu zaman Garip esir olduğunu söylemiş. Gaffar da kendisini görmek istediğini bildirmiş. Onun üzerine Garip adamlarına Acayibi getirmelerini emretmiş. Fakat adamları, "Efendimiz, siz bize hapsedin demediniz mi? Biz onu sizin çadırınızda bıraktık. Kardeşiniz olduğu için de kimse elini sürmeye cesaret edemedi. Orada olması lazım," demişler. Gidip bakmışlar ki Acayip yok. Garip kardeşinin kaçtığını anlayınca çok müteessir olmuş, amcasına, "Ey amca, kardeşiniz kaçtı. Bundan sonra bizim başımıza kim bilir nasıl bir iş açacak," deyince amcası, "Ey yeğenim, sen sakın üzülme. Asker bizim elimizde olduktan sonra onu nasıl olsa yakalarız. Buradan nereye kaçabilir ki?" diye cevap vermiş. 655. Gece. İlyas efendisini sırtından indirmiş, su ile yaralarını ıslatmış, soğuk su Acayibi kendisine getirmiş. Gözlerini açtığı zaman karşısında İlyas'ı görünce şaşırmış ve "Ey İlyas, beni nasıl bulup da kaçırabildin?" diye sorunca İlyas hadiseyi anlatmış. Sonra Küfe şehrine varmışlar. Şehrin valisi meliklerinin geldiğini haber alınca hemen karşılamaya çıkmış. Acayip emrindeki valiliklere haberler salarak askerlerini toplamalarını ve düşmanlarının üzerine savret etmeleri için Küfe'ye göndermelerini emreden emirnameler göndermiş. Garip bu hazırlıktan müteessir olmuş ve "O bizim üzerimize gelmeden biz onun üzerine gitmeliyiz," demiş. Ve derhal hazırlanmaları için ordunun kumandanlarına haberler uçurmuş. Ordu hemen yola revan olmuş, 1-2 gün sonra da Küfe şehrinin önüne varmış. Ordu hemen harp nizamı almış, Acayip de askerlerini çıkarmış. İki ordu karşı karşıya gelince her iki kardeşin amcaları Melik Gaffar ortaya çıkarak Acayip ordusundan kendisiyle mübareze edecek bir er kişi istemiş. Oradan gayet yavuz bir delikanlı çıkmış. Melik ile mübareze ettikten sonra Melik Gaffar onun canını cehenneme göndermiş. Ondan sonra bir ikinci ve bir üçüncüsü çıkmış. Onları da haklamış. Bunları 4., 5. ve 6. takip etmiş. Onlar da cezalarını bulmuşlar. Çünkü Melik Gaffar silah kullanmakta hakikaten dünya üzerinde tekmiş. Acayip de amcasının bu hasretini bildiği için
askerlerine, "Ey erlerim, ben hastayım. Bunu ihtiyar görüp de sakın küçümsemeyin. Zira o çok iyi silah kullanır. Bakın üzerine kim vardıysa onu katletti. Şimdi onu yok etmek için benim silah tutmam lazım gelir. Fakat ben buna muktedir değilim. Şimdi hepiniz onun üzerine hücum ediniz, öldürünüz. Sonra da düşman askerine sabret ediniz ki onlardan canlı hiçbir kimseyi bırakmayasınız" demiş. Askerleri de meliklerinin sözüne uyarak çekirgeler gibi Melik Gaffar'ın üzerine hücum etmiş.